Oke, makasih. Shalom. Horas madhita salhutna. Horas. Adorong suta mulai permenggota di manuguton. Asa tapasonang ma diingnat tabi. Tapauduk ma rohat tadi adupan di bata. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Tapuji matuharta, mariddi mahita syambukwede nomor 8 ayat sada rodi ayat tulu Jahoba Jahoba. Sa sa palu ama
marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangulu do binain ni parsihohot na marhaporsyaon, alayang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. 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 Marteng yang mahita, Ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehon matuhami to dinihasitongan dohot dami, asatakka suboto hami na salomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, siyan na sagugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima patik ni debata di minggu tasadarion, ima nanienet 5 Musa 20 sia ayat wal songonom ma didok disi. Atong rikoti hamu mahata ni parpadananon, jala ulaon hamu ma akai, asa marsihohot rohamuna disudi ulau muna, hujaha sahalinari. Atong rikoti hamu mahata ni parpadananon, jala ulahon hamu ma akai, asa marsihohot rohamuna disudi ulah si ulahon muna. Songonima patik ni dibata, atong rak mangidogugu mahita tu adopan ni dibata, lahu mangulahon naubar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naubar tu patik ni. Amin. Di rasa pura
Natupoti madosat nagudangi tu adupan di bata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargugu na sohatu dosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami na roai, nang siyan pagkatayon nami na soture, rodi pangaluyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama si tutudo ho na uhum hami ala ni dosa nami. Alay natarsol-sol bagi rohami nuaing ala ni. Asi maroham di hami, ali di bata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho, ala anak ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami sa luhut na, jala suruh matod di perbadiya tu roha nami be, asa tarabahin hami mengeluiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabi sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinar bagabagam, di akan na persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima baga-bagani di bata taringot Tuhan sesani dosata. Mucat pi akaduluk jal humutal akarubian alai anggo para sini rohaku nasotu pamucat sianho jala padan ni hadamayokku nasotu pahumordit ninna jahuba si asiho. Hasangapun ma di bata na digijang. Amin. Tatangihon ma hatani di bata, turpuk epistel di minggu padua hadung Trinitatis, imanatar surat di sadat Tesalonika tulu ayat sada rudi ayat 10 tulu, tajahama marsikat sore. Alana naso tartaon hami bisihol nami, dinggado di rohanami, holan hami majolo tading di huta Aten. Gabi suruh hami ma si Timoteus angginami jalan aposon ide bata mangobason barita nauli nasian Kristus asa dipatogu rohamuna jala dipodai hamu maha porsel asa unang dinggilhon akka hapersuhoni nadi basian hamu ay di boto hamuru tusido hita dipadiri ay di tonga-tonga muna dope hami nunga hulukbaon hami hian tuhamu
Nanaing masa ak kahaporsuhon tu hita, songon naung masa tutu patar di jolomuna. Di baheni dang tartao naube, gabi husuru ma nama nakasi haporsia muna, atik biha naung diujuni si pangujuni hamu, gabi magopo maon na hualo jahon hami. Halai dumulak si Timoteus tuhami siya kamu, deggando di bari tahun tuhami haporsia muna, dohot holong ni rohamuna. Akup nii di bari tahun do burjumuna, maringot hami dohot sihol ni rohamuna. Naing idaun muna hami, songon hami na masihol di hamu. Di sima tarapul hami marningot hamu, ali akadongan di bahen haporsia muna, nangpe didodoni ragam ni hagugutan dohot haporsuhon hami. Ay na mangulu mahami nuay, agohot hamu jogjong marojahan di Tuhani. Ay hamaulate dia ma tarlehon hami tu di bata, balos ni salhut halalas ni rohana hu hilala hami, di juluni di bata nami marningot hamu. Porngin dohot arian lobi sumurung do tangyan nami, asa anggiat idaon nami bohimuna, laos patikoson nami, ia adong dope hurangan ni haporsean muna. Alay di bata amat tasadiri, dohot Tuhan Yesus ma pabulus solak kanami Tuhamu. Alai digohi jalalam ditabay Tuhani mahaholongan ni rahamuna, sama hamu nang tu saluhut, songon holong ni rohanami di hamu. Lau patuguhan rohamuna, gabesom hasurahan marhabadiaun di juluni di bata amata, dinaroi Tuhan Yesus, rap dohot salhut akana badiana. Ido sahatna, martua doa kana tu mengihon hatani di bata, jala naupiopsa. Amin. Jatuh sada berdiri moni songon daging di Kristus sada do pakiri moni di bagasan panconi arado di asada di Taha tidak ko mahapersyatay, sungon nahina tidak ko nilungwata sa hapersyaon di sandok portibion, rap mahitamadok. Au porsya didi bata Jahuba, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni di bata Jahuba na sasaday, iman natin ubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya ton di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tuban waturu dung ditanom, na mulak mangulu di are patuluhon, na manaik tu surgo, lahud dul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simay bana paimamulag sogo tu tanoon, manguhumihalak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akka na badia, dohot dihasisaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugo daging nihalak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabi gima kur sian karet tengsin.
Majaha tik-tik. Des. Salom, horas mandihita. Hura ni tuata tabege majo tikting masa di bagasan mingguon. Parjolo, guarni minggu ima minggu paduahon dung trinitatis, jala topik ibadata setia manghiuton dot makobasi Tuhan. Partangyangan wik. Di Patupa Huriado Partangan Wik Imana Parjolo di Wik Setiabudi Jumat tanggal 4 Juli 2025 pukul 10 WIB di Ruang Salomo Jalan Nama Jabui Ima Keluarga Situa Tupal Abarita Inangi Boru Huta Barat. Wik Karbela Jumat tanggal 4 Juli pukul 10 siawib di Resto Dancing Beat Namat Jabui Ima Keluarga Agus Pakpan Inangi Boru Manurung. Di Pangidoma Tusude Ruas Nadong di Wikon Asaboi Mandohoti Partangyanganon. Rapat evaluasi program dan anggaran HKBP Sudirman tahun 2025 di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025. Padidion Nabadia. Di Patupa Huriado Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 di Parmingguan Manogot jala jadwal konseling tunatoras nanaing mambuan anakna tardidi di Patupa di hari Jumat tanggal 4 Juli 2025 pukul 10 WIB di Ruang Salomo. Pesta Pareheon Remaja HKBP Sudirman Ima di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 pukul 8.30 di Gereja Ta. Kebaktian Padang Inahana di Patupa di hari Selasa 8 Juli 2025 Inganan Rumah Perubahan Jakarta Eskop Bekasi Jala Borhat Sian Gareja pukul 7.30. Manogot pendaftaran Boima menghubungi Nyonya Simanjuntak Boru Purba. Basar makanan retreat seksi perempuan di Patupa di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025 pemesanan dapat menghubungi panitia. HKBP Sudirman Jakarta Pasaton Moliate tu keluarga Situa Gorga Lumban Batu Inangi Boru Arahap na Paradeon Snack di Mingguta Sadarion. Tu keluarga Oscar Panjaitan Inangi Boru Pasaribu Ima na Pasaton tutup nih altar langgatan sebanyak 5 set. Jemaat Marsaid Boima Tajaha Jala Tatang Yakon Ma Asa Tibu Malum. Tikting tambahan. Tikting namoding. Nunga Jumolo Ruasni Huriai Ima di hari Jumat tanggal 27 Juni 2020 sia Ima Mas Tuntun Rohani Tiur Boru Simbolon tutup usia 56 tahun 2 bulan anak nih Amang KA Simbolon tubuh inang Situa Boru Napitupulu Nahinan Jala Nunga di Pataru Tudian di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025 tu TPU Menteng Pulo. Saya di Pargogoi Tuatama keluarga Nadi Tinggalhon. Congonima tikting masa di bagasan nasa mingguon. Horas. Mas sosialisasi sian seksi remaja. Shalom,
Nahu pasangapi hami Amang Pandita Uluan HKBP Sudirman Jakarta, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Amang Pendeta Hercules Panjaitan, Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, Dohot Amang Inang Parhalado Nihuriata, Suang Songoni Ma Amang Inang Opung Ruas Nihuria HKBP Sudirman Jakarta. Selamat hari Minggu, jala horas madihita saluhutna. Parjolo hupatan daun madiriku, au margoar Jemima gendis naibaho, anak ni Amang Daniel naibaho, dohot Inang Dian boru sagala. Dison jonjong doau sebagai ketua Parheheon remaja di HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025. Saonari, au lao pasahaton panorangion manang sosialisasi taringotu pesta Parheheon remaja Nihuriata. Sabta Bijo Amang Inang Nami, huben mas sosialisasion dalam bahasa Indonesia. Asalah Srohata Sasude dapat informasi terkait Parheheon Nami. Parheheon Remaja HKBP Sudirman Jakarta di 2025 bertemakan Hehe Mahamu Asa Gabe Imbaru. Subtema diambil dari Roma 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah kamu oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Opung, Amang, Inang, serta jemaat yang kami kasihi, adapun rangkaian acara Parheheon Remaja 2025 yaitu Fun Day di Taman Marga Satwa Ragunan Zoo telah diadakan di Sabtu 14 Juni 2025. Puji Tuhan, Amang Inang, kegiatan berjalan dengan lancar dan diikuti oleh total jumlah 61 remaja yang bergabung dari kelas 7 hingga kelas 11. Kegiatan jalan-jalan dan olahraga ringan yang bertujuan untuk membangun kebersamaan, meningkatkan kesehatan fisik, serta menjadi momen penyegaran bagi para remaja dalam suasana santai dan menyenangkan. Remaja Got Talent 2025 yang akan dilaksanakan minggu depan di hari Minggu 6 Juli 2025. Ajang unjuk bakat bagi remaja Kristen untuk mengekspresikan talenta yang Tuhan berikan melalui berbagai penampilan seni. Kegiatan ini bertujuan untuk mendorong kreativitas, memperkuat kepercayaan diri, dan mengapresiasi potensi remaja dalam semangat iman Kristen. Mengadakan lomba sebagai berikut: bermain musik tradisional, bernyanyi lagu buku ND, membaca Alkitab dalam bahasa Batak yaitu Bible, menari tortor. Untuk acara ini kami sangat mengharapkan agar Opung, Amang, dan Inang boleh mengajak dan mendaftarkan pahopunya atau anak remajanya untuk ikut berpartisipasi di acara Remaja Got Talent ini. Amang Inang, anak-anak Tuhan pasti diberikan banyak talenta yaitu bernyanyi, bermain musik, dan juga lainnya. Karena itu, mari tunjukkan bakat dan talentanya yang terbaik di acara Got Talent ini. Meja panitia ada di luar, standby menunggu anak-anak remaja yang akan mendaftar. Kegiatan ketiga yaitu Puncak Pesta Parheheon Remaja pada tanggal 20 Juli 2025. Di ibadah minggu pagi dengan memberikan persembahan pujian kur remaja, tarian tortor, orkestra remaja, dan uning-uningan. Kegiatan ini tentu sebagai ucapan syukur remaja dan akan meningkatkan dan mengasah kepercayaan diri remaja HKBP Sudirman melalui talenta yang Tuhan berikan dan berani melayani Tuhan dalam pelayanan di gereja. Kami juga sangat mengharapkan kepada Amang dan Inang untuk mengajak teman-teman seusia kami yang belum bergabung dalam remaja HKBP Sudirman Jakarta untuk mengajak ikut bersama-sama dengan kami untuk merayakan hari Pesta Parheheon Remaja HKBP Sudirman Jakarta. Pada kesempatan ini kami juga akan menginfokan selesai ibadah nanti, seksi remaja akan menggalang dana di halaman gereja
menyanyikan lagu-lagu pujian dengan pertunjukan musik tagading. Kiranya Opung, Amang, Inang, kakak abang, dan jemaat yang kami kasihi berkenan untuk membantu penggalangan dana kami. Tak lupa kami mengucapkan banyak terima kasih untuk setiap dukungan dari para orang tua kami, baik dalam doa, perhatiannya, maupun dukungan dana. Sehingga seluruh rangkaian acara Parheheon Remaja 2025 dapat dilaksanakan sebaik-baiknya dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Mauleate Matuhata, nama masu-masu, jalana marsangap. Selamat hari Minggu, Haras! Tabigima kursian kantoria.
Marit dimahita sian buku nomor 715 ayat sada dohot udutna balgado holongmi jala hot papungu pilihan sada a dohot sadabi.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata di parsorata di bagasan tikion imana tarsurat di sadaraja-raja 10 sia mamuka maisian ayat 15 1 20 sada. Sada raja-raja 10 sia ayat 15 1 20 sada. Hujah hamadihita tapayutut ma di bagasan rohata di doksongonon. Alainin najahu matu ibana mulak mahotu dalammu hiantukan Damaskus. Laho mahotu si jalamiahi si Hasael bahen raja gumongkom Aram. Miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bahen raja gumongkom Israel. Miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu. Jadi manang ise na malua sian podang ni si Hasael, ikomate bunuon ni si Jehu mai. Jala manang ise na malua sian podang ni si Jehu, ikomate bunuon ni si Elisa mai. Akup ni tinggal dopehu bahen di Israel 7.000 halak. Saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni tot na marsomba tu Baal, dohot na sodung mangumma ibana. Dungi mardalan masih Elia siani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona. Ibana sandiri mangalot-lotan mangolat-olat pasang napa 10 honi. Dungi dapoton si Elia ma ibana laus dilukupon sape-sape na tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlojong mangihuton si Elia di dokma. Walo asau jolo mangum madamang dohot dainang asa uhutoko. Dunginin na si Elia ma tu ibana laho mahomulak ayahado nahubahin itu ho. Dungi mulak ma ibana sian lambung na jala dibuat sa pasang horbo laus dipotongi doi. Ula-ula ni horboido dipake marmasak juhuti jadi lehon panganon ni akan naposona. Dungi borhat maibana mangihuton si Elia gabe parhala dona ido ianggo sahatna. Hurian itu hata namar pungu di bagasan manogoton. Nga masuk hita ima tu minggu paduahon dung Trinitatis. Memang molo tapayuti hut minggu tu minggu molodong masuk hita tu Trinitatis topik ni minggu umumna ima mangondolhon taringot tu toluhal. Na parjolo mai ima pertumbuhan rohani, na paduahon kehidupan sebagai murid Kristus, na patuluhon aplikasi iman dalam kehidupan sehari-hari sebagai murid Kristus. Alanya kaamanginang taida ma masyatur buko tarjodo hita mangihuton doho mangkobasi ibana di bagasan hasatiaon. Hasatiaon dadaholan meneladani Kristus nasatiai. Alai doho do mambuan hita tujuan awal di panopao ni ima segambar dan serupa dengan dia. Alana ditoppa debatado hita tumiru rupana tudos tu pangalahona. Jadi siani tarida ma bahwa kita ini sebagai pengikut Kristus yang sudah ditebus, na ditoppa ni debata ikon sagambar serupa. Patuduhon hasatiaon ala debatana namanoppa hita, debatana jumadiho kita ima debatana satia. Jadi hita pe songon anak ni debata ikon satia do nangpe hita menghadapi godang tantangan, godaan atau penderitaan yang mungkin kita alami. Tidak hanya itu, akan melihat menyikapi hal-hal yang dapat menghalangi perjalanan kita. Takasdo didok debata di pancuwoni ima di tonga-tonga di portibio pehita godang do akahamaolon
alai di do ibana do. Posma roham nunga hutaluhon portibion. Tetapi terkadang kita ragu akan pandonganion ni debata. Ragu do hita di bagasan ngulu tahun ima janji ni debata. Ido umbahen kudak kita na gudoran. Kudak kita na mabiar tahutan menghadapi tantangan problem hidup na taadopi. Apa nakin masai takasto. Alania kamanginang taida masih turpukon. Adong dua toko namat sai tarbarita ima Elia. Molo taida di dua toko na diturpukon Elia ima panurirang ni debata naung leleng di jauh debata gabe panurirangna. Tetapi Elisa baru di jauh si Elia do nama jauh ibana. Alai dada mamerek kita lamanya mereka berdua dan ina nata bereng. Nah naing taida ima mereka sama-sama diperhadapkan dengan panggilan yang sama, ima untuk setia, untuk taat dalam pelayanan. Mulai dari awal hingga akhirnya. Ido nata taida. Nang pe si Elia nungaleleng nagabe panurirang, alai si Elisa na imbarupe, tetapi mereka berdua ini diperhadapkan dengan dua tuntutan, yaitu harus menunjukkan kesetiaan untuk taat dalam pelayanan itu. Dada holan awal alai dohot do akhir. Alani molo na holan awal do na taida songon na burju ibana itu tidak ada artinya. Tetapi akhirnya idong bahen jojot taida di ujung na do tarida sada jolma. Hurian itu hata molo taparrohaon sian ayat 15 1 lui ima pakatayon ni debata do si Elia di dolok Horeb. Jalan molo taparrohaon sude pakatayoni ima pakatayon na parjolomai, di mana Allah memberikan perintah kepada Nabi Elia. Nakin alainin na Jehovah matuibana mulak maho tudalanmu. Sada perintah yang diberikan oleh Allah kepada Elia supaya dia kembali kepada jalannya. Allah kodang doa kahamaolon na diadopi ibana. Dia memiliki banyak tantangan di tonga-tonga di pelayanan ibana. Tetapi kita lihat Elia sebagai nabi Allah memiliki kesetiaan yang sangat tinggi. Dan dia bekerja dengan gigih demi untuk membawa bangsa Israel menyembah kepada Allah. Sebagai satu-satunya Allah yang benar. Allah di tonga-tonga ni ulau ni nang petade taida ulau ni bana godang do di patupa ibana na spektakuler alai adong titik kelemahan. Adong do batas kemampuan di seseorang. Walaupun kita melihat seseorang itu sepertinya manusia yang tangguh, manusia yang hebat, manusia yang sangat kuat, tetapi pada akhirnya dia pasti menghadapi kelelahan tersendiri. Imana taida tu si Elia. Sada goncangan yang paling hebat yang terjadi di dalam diri Elia sampai dia menghadapi depresi. Letih ia melarikan diri ke gunung dan berkata kepada Tuhan, cukuplah, buat ma hosakon ina ibana. Itulah titik tadoko majo kelemahan ibana, manang kejenuhan ibana alanyaha. Ala adong persoalan ya dopi ibana. Dung di habis sudena aka parangan isi Raja Ahabi dibunuh ibana, jala disakapi si Isabel na yang membuat hosani ibana, mabiar tahutan ma ibana, ido umbahin martabuni ibana. Jalanin na rohani ibana, anggoon mate maaw. Holanau sandiri naman na ibana. Alanung nga sahatut puncak ibana, ido umbahin gabe didokon ibana ma buat mahosakini na ibana. Pasrah ma ibana. Dito adopan ni debata. Naparjolo ima taida. Napaduahon ala dipikiri ibana, ala dipikiri ibana mungkin tadinya Elia berpikir sesudah dia mengalahkan nabi-nabi Baal itu, maka umat Israel akan sepenuhnya menyembah Allah. Tapi kemudian dia menyadari bahwa bangsa ini dipimpin oleh penguasa yang tidak takut akan Tuhan, sehingga kondisi ini secara politis
akan sangat berat melakukan pembaharuan iman pada bangsa itu. Karena itulah dia menghadapi frustasi. Manang bohape hubahen anggoon molo dipimpin naso saha porsiaon doh tahu mahol doon ni naibana. Dia mengandalkan logika nibana. Jala didokon ibana do saya pasti tidak akan mampu imataida. Alaso mampu doau karena dia menyadari keberadaan ibana dan mampu anggoon menyerah nama au nina ibana. Menghadapi keletihan yang luar biasa secara emosional imana dihadapi ibana. Secara fisik dan spiritual bahkan dia selalu mengeluh tu debata. Huulahon do ulaukon do dengan alai songonom manahujalo gabe terancam do hosaku jala holan au namana tading. Ninna ibana. Hurian itu hatta dada hola si Elia songoni. Mungkin kami songon sahalak pandita pe. Mungkin bibel fro guru ria diakones manang situ ape. Boy do manghadopi namasa songon na diadopi si Eliaon. Ala niyaha godang ni akatantangan persoalan ala diadopi ibana do akahamauloni nung nga diulahon ibana berusaha ibana membahin na terbaik tetapi semua yang dia layani itu seakan-akan tidak memahami dia maka dia pasrah. Mungkin olo do ibana mardan diri si toy mak upasombu na mahamu ngahubay songonon alay dang tarjalo hamu anggoon. Terserah Tuhanmu nina ibana. Itu mungkin juga terjadi. Dada holan tu akan naposo ni debata. Tu hita sandiri pe boy do songoni. Masa di bagasan ngoluta. Songon na diadopi si Eliai. Hiado rata adopi di ngolutaon. Na habis gogo loza pikiran alai hasil na hira so adong. Atau seolah-olah kita berjuang sendiri tanpa ada orang lain yang bersama dengan kita. Dan ini menimbulkan keletihan luar biasa dalam diri kita. Yang menyebabkan kita ini mundur. Hurian itu hatta. Melalui kisah Elia ini kita melihat salah satu tantangan muncul pada orang-orang yang selama ini giat dalam mengikut Tuhan dan melayani Tuhan adalah seberapa dia mampu dan bertahan dalam ketekunannya. Di tonga-tonga ning ulut tau pera burju do hita sonari, burjuhian do hita martuhan, taikuti do mungkin sian mulai kor paropuan do hita kor lansia, do hita sude kor nadong dison, alai ni nahita do. Kudang do namasa na wadupi, hape nunga sude ikuti on dan on, hape. Dan adong HP gogok kunin na ibana. Pasrah do ibana. Boy doi masa di bagasan ngoluta. Mungkin tantangan itu, ujian itu, godaan yang mungkin muncul di hadapan kita. Terkadang itu bisa menggoncang kesetiaan seseorang. Alai taingot ma. Didok Tuhan Yesus do molo tajaha di Matius 20 opati masay takas do didok Tuhan Yesus tu akasisiana akana nang masa molo hujaha didok ibanol ay lando na roso got manolug guarhu akana mandok audo Kristusi gabe torop manalilu bahenon nasida. Godang do pe muse akan masa di tonga-tonga ni perdalanan ning uluta. Alai aha maridoko Tuhan Yesus. Dido ibana do di ayat 10 tului. Matius 24 ayat 10 tului. Alai na manahan ro di ujung na ido. Nadapotan haluaon. Karena itu Bapak Ibu yang diberkati Tuhan. Yesus mengatakan supaya siapa yang setia sampai akhir itulah yang menerima mahkota kehidupan. Sarupa doi songon naman jalo tiki sidihita. Parangehon mahata ni debatan na ginuruhon mi aido hangoluan mo. Say burju mahau mo rasa ro ajal yasanganon. Alana hita do naman jalo tupal hangoluan. Karena itu dikatakan bukan sekarang, tetapi yang hidupnya setia sampai Maranatha. Hurian itu hatta jala di tonga-tonga ni si taon dido ibana ise do namanahan ro di ujung na ido paluana.
Nanaing dohonan ni Tuhan Yesus ima isenasatia sahat di ujung nai ido dapotan tupal hanguluani. Bertahanlah dalam iman, rohani dan mental dalam menghadapi tantangan yang ada. Karena itu kalau kita sekarang menghadapi tantangan, banyaklah kita berdoa. Molo taadopi pehamaolan di bagasan ngulu tahun, lahu memperjuangkan iman kita di dok ibana do. Berdoalah kepada Tuhan agar kita tidak menyerah. Alana hagogo ta ima tangiang do. Molo ido dokon tunghalak na margogo si partangyangi dok pesitaonon dang holo talui. Karena itulah kekuatan kita. Ido di lehon debata hagogoon di halak na porsia. Di tiki marsak kita. Molo martangnya kita tu adopan di debata. Di lehon debata do huasona tu hita. Gabe kita bisa tahan kuat berdiri di bagasan ngulu tahun. Hurian itu hatta dalam keletihan Elia, Tuhan tidak membiarkan Elia larut, tetapi dia hadir meneguhkan Elia. Tuhan tidak meninggalkan Elia dalam keputusasaan. Justru kita lihat di sanalah Tuhan menyapanya dengan suara yang lembut dan memberikan tugas baru. Nah kita ida maamang inang si Elia pasrah di dokon ibana buat mahosakini na ibana. Tetapi ketika Elia menyerah dalam tugas itu, malah Tuhan memberikan tugas yang baru lagi. Dang di doko Tuhan itu emak molongaluja hoto emak pasoma. Dang di dokon ibana songoni. Tetapi malah Tuhan memberikan tugas yang baru lagi kepada Elia. Dia mengatakan pergilah nina ibana. Jala di dokon ibana tu ibana urapi marajaon. Molotai dan si urapi maraja Hasael gabe raja Aram. Jehu raja Israel. Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola na gabe penggati ni si Elia gabe panurirang. Di do ibana matugas musena yang baru. Hurian itu hatta memang kita tidak mengerti jalan Tuhan. Dang taat tu si sakap ni debata di bagasan nguluta. Hape na kinunga tadoko nunga loza au Tuhan. Nunga mandate hulala. Dang adong begogoku ni nahita. Di tengah-tengah titik kepasrahan kita kepada Tuhan. Bukan Tuhan tinggal diam. Tetapi Tuhan bekerja di tonga-tonga ni nguluta. Dia bekerja di belakang layar. Malah di dokibana tugas na imbaru muse. Naikon ulahon ni si Elia. Dang gabe nang pedidokoko galeho. Nang pedidokoko nang buatoku hosam alay daong. Lehonoku do muse diho tugas na imbaru. Ido na didokon ni debatatu si Elia. Hurian itu hatta kita melihat. Tokoh ini dikatakan akan memiliki ketika tokoh yang diurapi oleh Elia ini dikatakan akan memiliki gerak yang sama untuk saling mendukung dalam pelayanannya. Bahkan kalau kita baca di dalam ayat 18 dikatakan masih ada 7.000 orang Israel yang setia di Israel. Hurian itu hatta mungkin di bagasan ngulu tahun jojo hita menganggap holanau do na mangula. Molo dangau dang sonya. Hape di patuduhon de batama. Porsi yang maho bereng ma. Adong do 7.000 halak nai dope mandongani ho. Di paposon rebatado rohani si Elia. Bahwa bukan dia sendiri berjuang. Tetapi masih ada lagi orang. 7.000 orang lagi. Untuk mendampingi. Mandongani ho di ulau ni nina. Perintah ini sebenarnya menunjukkan babak baru dalam cara Allah merestorasi atau memperbaharui kehidupan umatnya. Bila tadinya Allah hanya memanggil, mengutus nabinya, tetapi sekarang kita lihat Allah akan melibatkan lebih banyak lagi unsur untuk lebih banyak dalam pelayanan itu. Dia akan melibatkan raja-raja sebagai pemerintah. Dia akan melibatkan bangsa Israel sebagai kaum awam. Dan nanti mereka ini semua dengan panggilan yang berbeda-beda itu. Ada dalam pemerintahan, ada sebagai nabi, ada dalam pelayanan sehari-hari. Mereka semua sama-sama bergerak membawa bangsa Israel kepada Allah.
Taida ma nangpe berbeda-beda ulau ni, nangpe bermacam-macam talentai, alai dipakai debatado, ima tu sada tugas namat saya arga, ima asa mamboan bangsoi tu debata. Panjo ni melayani pemberitaan terlihat. Alana di sudena ulau ni nang pesong doko kami berbeda-beda do di lehon debata talenta tu hita. Alai di tonga-tonga ni perbedaan ni naik ko patuduhonot tado hasatiaon tu ado pan ni debata. Hurian itu hata imana perjolo. Napa dua homuseta ida ma di ayat 10 sia 20 sada ini kita lihat proses panjauan ni si Elia. Itu tidak lebih dahulu bergerak. Elia kita lihat tidak lebih dahulu bergerak untuk mengurapi raja-raja itu, tetapi dia pergi mencari dan mengurapi Elisa. Rupanya kelihatannya dia sudah tidak sabar memiliki rekan sepelayanan. Dan ketika Elia bertemu dengan Elisa, pada waktu itu Elisa sedang bekerja mengembalakan lembu 12 pasang. Nah patuduho kita lihat latar belakang Elisa dan Elia memang berbeda. Elisa ini kita katakan dia hidup dengan bantuan orang lain. Molo hudoko kami napogos do ibana. Alanya ha janda do nama ngalehon ibana mangan. Jala pidong sigak do napataruho si panganon tu ibana. Alai anggo si Elisa orang mapan do ibana. Orang mapan, idong bahen molo di patuduhon 12 pasang horbon ibana. Patuduhon ni berarti dia orang kaya. Tetapi walaupun dia orang mapan, dia tidak mengatakan, om mahu ulahon. Namora dodang rikoti dang idokon ibana. Dia ketika dia dipanggil oleh Elia, malah dia langsung bergerak. Nang pedi dokon ibana loas maauda, parmisi jotu inok kuda. Asa majo omakku naibana. Dang nan mandokon ada penolakan bukan. Dia bukan menolak untuk tugas itu, tetapi dia berangkat dengan kesetiaan. Dung dilempar honakin jubai patuduhon otoritas tanggung jawabna di do ibana do loas maau. Dang songon akan na asingi rupani mulotajah di perjanjian baru adong do loas maau jo makubur namatek kunin na ibana luas majuau songon daw. Itu adalah penolakan, tetapi Elisa bukan tanda penolakan nang peparmisi ibana naeng parmisi tu inong na daw dang na menolak ibana. Bahkan di dokon ibana do marhite kesetiaan ni horboni ibanai dipotong ibana. Tanda perpisahan dengan do ibana dipaborhat dipotong, bahkan di dokon ibana do tu sude akka alat-alat na dipakai ibana mengembarai dipotong do dibakar ido na lahu mamasak horboi. Nah patuduhan asa unang mulak bebana tupudi. Jojodo hita ketika kita menghadapi tantangan di bagasan ulau tei menyerah hita mulak ko hita muse adang dengganon ulau non mulak maau tu ulau no om muse ni hita. Tetapi Elisa tidak. Dia bahkan merusak, bahkan membakar itu, memasak horbonai dohot sudena alat-alat na dipakai ibanai. Na patuduhon dengan ikhlas do ibana, dengan sepenuh hati do ibana, lau mangihuton Tuhan Yesus, lau mangihuton ulaon di parsuroni. Hurian itu hata. Cara penjuan si Elia tu si Elisa unik. Dia melemparkan jubahnya dan ini adalah isyarat atau simbol bahwa Elia memberikan sebagian otoritasnya kepada Elisa. Dari sudut Elia tidak ada rasa cemburu atau ketidakrelaan saat dia harus meninggalkan pelayanan itu. Molo jojo taida di pemerintahan nang di ulau ni huria pe molo adong na melanjutkan ulau na adong do rasa tidak enak molo umpamana na digatihon nai lebih boy do adong pembanding-bandingan anggusiana songonondo molo songonondo. Tetapi Elia kita lihat dang adong rasa cemburu, dengan ikhlas do ibana meneruskan mangalehon ulau ni tu si Elisa. Idong bahetaida ma mitor tanggap dang marsidalian di panjuoni, jala di panjuoni di bahen ibana do respon marhite na dipotong ibana do sepasang horbona, laos ula-ulana maninggalai do ido dipake laos sobanna.
Laho mangalopa horbo na sa pasangidungi dipotongi marsipangano manasida. Dilehon akan aposonai adong seolah-olah perpisahan, seolah-olah borhat-borhat ibana di bagasan hibul ni roha. Ada totalitas penyerahan. Molo ula-ula naido dipotongi berarti naso mungkin mulak be ibana muse mangula ulau nai. Atau dia mau memperlihatkan bahwa panggilan itu bukanlah sampingan tapi penyerahan total. Dia berikan jala tung takasdo marhite-hite na dipatupanay dang gait di bahen ibana ulaon nanaeng sahatu ibana. Jalan na mangihut muse molotaida di bagasan haserepon ni roha do ibana laho manguduti ulau ni. Molotaja hadiah 20 sada ce majahudoko kami dongi borhat ma ibana mangihuton si Elia gabe parhaladona. Bukan menggantikan menjadi panurirang tetapi pelayan ni si Elia do ibana. Molotaida di si nakin ulau ni ibana ngamapan. Tetapi dia sekarang di dalam kerendahan hati mau menjadi pelayan Elia. Dan mitor dibuat ibana ulau nama cai timbo. Gabe pengganti langsung pengganti gabe panurirang daun. Alai pelayan do ibana. Di bagasan haundukon, di bagasan haserepon ni roha, dipakai ibana do. Manang di jalo ibana tugas nasahatu ibana. Karena itu mengikut Yesus bukan berarti lepas dari segala macam penderitaan. Molo taida akan manginang. Nang pe taida di tonga-tonga ni ulau ni godang tantangan. Ikon ingotot tado. Alana dakia marjanji debata. Molo tayhuton ibana terlepas mahitasian penderitaan daw. Molo tayhuton Yesus di bagasan ngulutawan. Gabe lepas mahitasian si taonon daw. Malah lebih banyak bertubi-tubi muse lebih godang dope muse taadopi akka penderitaan na manghyuton de bata. Hurian itu hata alani ima segala macam penderitaan, godaan, tantangan di bagasan ngulutan na manghyuton Yesuson. Seringkali kita berharap mengikut Yesus pastilah semuanya akan baik-baik saja. Dan mengikut Tuhan semua persoalan akan beres. Dan dengan mengikut Tuhan kita tinggal berpangku tangan. Tentu saja bukan demikian yang dikehendaki oleh Tuhan. Untuk menghadapi tantangan di dokon ibana do narikot tahida di bagasan ngulutan molo petahado pi tantangan molo petahado pi hamaolan di bagasan ngulutaon di do ibana setialah tetaplah percaya di tonga-tonga di bagasan ngulutaon karena setiap zaman bisa saja berbeda-beda tetapi narikot di bagasan ngulutaon prinsip do. Apakah kita tetap kuat berpegang pada iman kepada Tuhan Yesus? Ido narikot. Molo tahyuton do ibana di bagasan ngulutaon. Behado hita. Toktong do hita. Hot di bagasan hapor siautai. Ido na perlu si renukonota di bagasan nguluta. Ketika Tuhan mengizinkan terjadi sesuatu yang mengikut dia di dalam kehidupan kita. Karena tidak jarang kita lihat banyak orang di tengah-tengah dunia inilah kita katakan molo di huton ibana Tuhanina diharapon ibana mulus ma pardalananna dang diadopi ibana be parsahiton dang diadopi ibana be hamaolon dang diadopi ibana be akka penderitaan di bagasan ngulud alai isala doi. Penilaian yang salah doi mengikut Yesus bukan seperti itu. Tetapi mengikut Yesus dikatakan pasti banyak tantangan. Molo taida aka bapak-bapak gereja banyak menghadapi persoalan mengenai iman. Stefanus maju contoh nahudoko kami. Stefanus mengikut Yesus dia dilempari sampai mati. Tetapi apakah dia menyerah di dalam imannya? Tidak. Malah dia menyerahkan hidupnya sampai akhirnya. Gabe taida ma olo do ibana manundalhon Tuhan tidak. Malah di dalam kesetiaannya dia mengikut Yesus. Hurian itu hata alani ido di dokon di ibana tetaplah kita kuat.
Walaupun kita menghadapi banyak cobaan, berpeganglah di dalam iman kita kepada Tuhan Yesus. Kiranya kita dimampukan untuk berpegang teguh, iman teguh kepada Tuhan, sehingga Tuhan mendapati kita setia hingga akhir hidup kita. Dimanapun Tuhan menempatkan kita untuk bekerja, dimanapun Tuhan menempatkan kita untuk berkarya, tetapi mari kita tunjukkan identitas kita. Mari kita tunjukkan kualitas iman kita. Karena kualitas iman orang Kristen digambarkan seperti yaitu emas. Emas itu juga kita lihat semakin dibakar emas itu, semakin menyala api emas itu. Emas itulah yang menjadi dapat emas murni. Lam arga apalagi di bagasan partikian sinuengon mas soin nama argana mungkin 1 gram 1,8 dan mungkin juga lebih. Itulah karena kemurnian emas itu. Hita pehalak na porsia di nafsi huton Yesus songon topik di minggu ido didok nakin satia manghuton dohok makobasi Tuhani. Jala halak na satia ido na dapotan tupal hanguluani. Jala tusido hita di togihon. Tusido hita di arahon debata. Molo dilehon debata pe kesempatan tu hita. Lau melayani di tonga-tonga ni Huriana. Molo melayani di tonga-tonga ni Juliana. Di igil debata do hita. Ima asa satia. Dengan tetap menjaga ketetapan hati. Tertuju kepada Tuhan. Alana hati ondo. Rohaondo penggerak. Hati sian hati doha luar imanauli, sian hati doha luar narwa. Jadi molo tergantung tu rohata do. Molo olo do hita digerakkan ton dini debata, hati ton digerakkan ton dini debata. Nangpe menghadapi akka ahape namasa di ngoluta, tetapi kita tertuju, perhatian kita tertuju kepada Kristus, kita tidak akan kalah. Karena penderitaan itu, tetapi kita pasti menang. Pasti dohita taruli di haluoni. Alani aka amanginang di bagasan ngulutaon nang pemaoli. Nang pemaoli sape agoan hosa toktong mahita. Tapatuduhon di bagasan nguluta. Hasatiaota tu ibana. Asa sahat hita. Tunahinirim nutondita. Ima surgo hasonangani. Marende hita rap dohot suru-suruanna. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah Tuhan nami mauliati maruhan nami di hatam nabadiai. Napaingotok kami di bagasan ngulu namion. Asa hujalo kami tupal hanguluani. Godang do akka hamaolon. Godang do akka parukilon na huadupi kami. Ditiki di hasianganok kami. Partangisan do anggo hasianganon. Alai dan dipasombuho kami Tuhan. Didongani hodo kami, diramoti hodo kami. Asamonak kami maraloho sudina. Akka uti-ution ni pangago na adong di portibion. Godang do simbolis na mangilaila roha ng pikiran nami. Atau asaw tadi ko kami ho. Alay molo toktong do warahok kami roha nami. Pikiran nami, ngulu nami tuho. Dan gabi talu kami alani hamaoloni. Alay di pargugoy hodo kami. Diurupi hodo kami. Gabe dapat kami do Tuhan. Tupal hanguluan. Tuhan Jehovah Tuhan nami. Nang songonipe di bagasat tikion. Dia karuas ni Huriam. Natongon gale pamatang na ala ni parsahiton. Pasu-pasu maale Tuhan si panganon ubat. Na pinangan na sida. Parhitiam mo Tuhan mambulokon akasahit. Na adong di pamatang nasida, asa hisar, jala malum, jala boy musero nasida, marminggu, manjalo hatam na badiay, nagabe bohal ni partondion na marukil, ala ni parsirangan, Tuhan nangpe, keluarga besar simbolon, apuli manasida, asa toktong tarapul nasida, di sitaonon na masa na songgop, di tonga-tonga di keluargai, unang loas na sida mahiu, unang loas na sida mandele. Alay toktong ma, apusi ilu-ilu na sida, lungun ni roha na sida, marhite, akka silas ni roha,
nanaing lehonomu di bagasan ngulu nasida. Nang song ni na marlas ni roha ala ni pertambaan ni umur. Ipe Tuhan pasu-pasu ma. Di umur na gajang na di pasu-pasu ho. Bahin ma umur na gajangi. Gabe alat mo may Tuhan. Pakyo mo nasida. Gabe na posom na burju manguloy ho di bagasan nguluna. Tuhan Jehovah Tuhan nami na mangido aka pariana konon aka rokap ipe Tuhan lehom maditik kinabe asa mambailas ni rohay di sude ruas ni huriami godang aka si pangidoan nami alay pos dorohan nami nunga di parade hoy di hami alay ditik kinabinuhulmi lehon di hami benget ni roha lau pahimaw ni asa toktong di bagasan hapor siyaw kami manjalo tiki na une nani leho ko di bagasan ngulu nami. Se sama dosa nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan ay martangya kami. Amen. Marende mahita, huhut mahita, pasahaton peleata.
Satangi akon mapeliata tu ado pandi debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut siloleho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilmi tu hami pilihan nami tuho. Saja lo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami pilihanon. Patimbulhon harajon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalamutan dahami gudang ni silolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehobi, odirati pamataku, asana ododoti, radisalut tataku, apasahati tuho. Ale ama namin na di banua gijang say pinorbadi ang magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di bano tongon songon na di banua gijang. Loma tuhami sa daron hanguluan siya pari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Ay modana araja no thago radia sagapa Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon madamena tu tondim.